Piancil a lian 30, a neu 1 pan 43. Rachel in Jacob tawh ta a neih lohna a kimuh ciangin amah in a sanggamnu eng hi. Amah in Jacob kiangah, "Ta hong pia in, tua ahih kei leh si ning," a ci hi. Rachel tungah Jacob heh mahmah a, amah in, "Nang tungah ta hong pia lo Pasian munah om ka hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin amah in, "Hih lai-ah ka nasem numei Bilhah om hi. Ka phei tungah ka tawi ding ta hong neih nading le ama sung panin suan le khak ka neih theih nadingin amah tawh lumkhawm in," a ci hi. Tua ahih ciangin a nasem numei Bilhah ama tungah zi-in a pia hi. Jacob in tua nu luppih hi. Bilhah gai-in Jacob tawh tapa khat nei hi. Tua ciangin Rachel in, "Pasian in kei thu a hoihin hong khen zo a, amah in ka aw zong za zo-in tapa khat hong pia hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a min Dan a phuak hi. Rachel nasem numei Bilhah gai kikin Jacob tawh tapa a nihna nei hi. Tua ciangin Rachel in, "Nakpitakin hanciamna tawh ka sanggamnu ka zo hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Naphtali a phuak hi. Leah in ta neih a tawp lam a kimuh ciangin amah in a nasem numei Zilpah la-in Jacob tungah zi-in a pia hi. Tua ciangin Leah nasem numei Zilpah in Jacob tawh tapa khat nei hi. Leah in, "Kampha," ci hi. Tua ahih ciangin ama min Gad a phuak hi. Leah nasem numei Zilpah in Jacob tawh tapa a nihna nei hi. Leah in, "Kei lungdam ing, bang hang hiam cih leh numei dangte in kei a lungdam hong ci ding uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Asher a phuak hi. Mangbuh lak hun laitakin gamlakah Reuben pai-in zawl aikungte va mu a, tuate a nu Leah kiangah a ciahpih hi. Tua ciangin Rachel in Leah kiangah, "Na tapa zawl aikungte kim khat kei hong hawm in, hong thum ing," a ci hi. Ahi hangin Leah in, "Ka pasal nong suh thuneusa na hi hiam? Ka tapa zawl aikungte zong hong sut lai ding na hi hiam?" a ci hi. Rachel in, "Tua ahih leh na tapa zawl ai man dingin tuzanin amah nang tawh hong lumkhawm thei ding hi," a ci hi. Nitakin lo panin Jacob hong ciah ciangin amah a dawn dingin Leah paikhia a, "Kei kiangah hong lum in, bang hang hiam cih leh ka tapa zawl aikungte tawh nang kong cial zo hi," a ci hi. Tua ahih ciangin tua zan amah tawh a lumkhawm hi. Pasian in Leah thu ngai a, amah gai-in Jacob tawh tapa a ngana a nei hi. Leah in, "Ka nasem numei ka pasal tungah pia ka hih manin Pasian in ka thacial hong pia hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Issakhar a phuak hi. Leah gai kik a, Jacob tawh tapa a gukna a nei hi. Tua ciangin Leah in, "Pasian in mo ken hoih kei hong guan hi. Tu-in ka pasal in kei hong pahtawi ding hi. Bang hang hiam cih leh amah tawh tapa guk ka nei khin hi," a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Zebulun a phuak hi. Tua khit ciangin amah in tanu khat nei a, a min Dinah a phuak hi. Tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu honsak hi. Amah gai-in tapa khat nei a, "Pasian in kei hong kikona teng lakhia khinta hi," a ci hi. Amah in a min Joseph phuak a, "Topa in tapa khat hong pia beh hen," a ci hi. Laban le Jacob a kithukimna. Rachel in Joseph a neih khit ciangin Jacob in Laban kiangah, "Keima inn le ka gamah ka ciah kik theih nadingin kei hong sawl in. Nang tunga kong thalawhsa ka zite le ka tate hong pia inla, hong paisak in. Bang hang hiam cih leh nangma na kong sepsaksa na thei hi," a ci hi. Ahi hangin Laban in ama kiangah, "Kei thu hong gensak dih in. Topa in nangma hangin kei thupha hong piakna ka thei hi. Na thaman ding hong gen lecin kong pia ding hi," a ci hi. Jacob in ama kiangah, "Nangma na kong sepsak khitna le keima kep sungin na ganhingte tampi a phakna nang mahmah in na thei hi. Bang hang hiam cih leh kei kong pai ma-in nang in tawm bek na nei a, Tu-in tampi takin a khang hi. Ka sepna peuhah Topa in nang thupha hong pia hi. Ahi hangin tu-in keima innkuan a ding cik ciangin ken vaihawm ding ka hi hiam? a ci hi. Amah in, Nang bang hong pia ding ka hi hiam? a ci hi. Jacob in, Bangmah dang nong pia kei ding hi. Hih bangin nong hih nak leh na tuuhonte vak kikin ka kem ding hi. Tuni-in na tuuhonte khempeuh lakah hong paisak inla, tua sung panin tuu a puang le a gial khempeuh le tuuno a vom khempeuh le keel lak panin a gial le a puang khempeuh hong khenkhiasak in. Tuate keima thaman hi ding hi. Tua ahih ciangin nang tung pana ka thaman a en dingin nong pai ciangin ka thumaanna na hong nungmuh ding hi. Keel lakah a puang lo le a gial lo peuhmah le tuuno lakah a vom lo peuhmah kei kiangah a kimuh zenzen leh gukin kiseh pah ding hi, a ci hi. Laban in, Hoih hi, na cihsa bangin hisak ni, a ci hi. Ahi hangin Laban in tua ni-in keeltal a dung gial le a beem gialte, keelpi a puang le a gialte, a tungah a kangmun a om khempeuh le tuuno a vom khempeuh lakhia-in ama tapate kep dingin tuate a koih hi. Jacob kiang panin ni thum paina gamlapi ah tua ganhonte a paipih hi. Jacob in Laban ganhon a om laiteng a na vak hi. Tua ciangin Jacob in poplar kung, almond kung le hiangpa kungte tung pan ciangkhut ding a thaksa din la a, a ciangkhutte a kangmun a om dingin kheh a, a ciangkang kangte kidawksak hi. Amah in a khehsa ciangkangte tui luang, tui piakna tuikuang, tuuhonte tui dawn dingin a hong paina mun, tuuhonte mai-ah a koih hi. Amaute tui dawn dingin hong pai uh ciangin a nu le a pa omkhawm uh ahih manin tuuhonte tua ciangkangte mai-ah omkhawm uh hi. Tua ahih ciangin tuuhonte in a dung gial, a puang le a gial ta nei uh hi. Jacob in tuunote khenkhia a, tuuhonte maitang pen a dung gialte le Laban tuuhon sunga a vomte khempeuh lam ngasak hi. Amah in ama a honte a tuamin koihkhia-in Laban tuuhonte tawh koihkhawm lo hi. Tuuhon sung panin a thahat zawte a huk ciangin amaute tua ciangkangte lakah a gai theih nadingin Jacob in tuuhonte muhna tui luang sungah a ciangkangte a koih hi. Ahi hangin tuuhon a gina lote mai-ah tua ciangkangte koih lo hi. Tua ahih ciangin a gina lo zawte Laban a hi a, a thahat zawte Jacob a ahi hi. Tua ahih ciangin Jacob a hauhna nakpi takin khang a, tuuhon lianpi, nasem numei, nasem pasal, kalaoh le late a nei hi.